un'isola nel nord Adriatico che si chiama Rosci, ma quando sono nata io eravamo italiani e l'isola si chiamava Rossino. Quest'isola, la maggior parte degli uomini sono armatori e capitani, anche abbastanza grandi, che andavano per commercio per tutto il Mediterraneo, Adriatico, il Mediterraneo, eccetera, fino all'Africa. In questo periodo di tempo il paese era molto bene finanziariamente, forse anche perché questo commercio era molto fiorito. Ma venne la guerra e le barche cominciarono a sparire, avevamo 42 bastimenti, qualcuno è morto in guerra, i ragazzi sono andati in guerra. Finita la guerra noi abbiamo avuto il peggio, perché sono cambiati i confini, ma pazienza per il cambiamento di confine, però è venuta la Jugoslavia che ci ha portato al comunismo e naturalmente col comunismo l'iniziativa privata, il commercio privato è finito, hanno nazionalizzato parecchie case. La prima cosa si vedeva soltanto che qualcuno andava in prigione senza sapere perché. Esaminavano tutti quelli che avevano un commercio. Cioè il commercio privato aveva cominciato a non esistere. E tutto cominciò a cambiare. La religione, naturalmente erano contro la religione e la gente cominciò a scappare. Noi pure siamo scappati. Siamo una notte di dicembre del 51 con una piccola barca, eravamo 13 a bordo. Siamo stati 2 anni e mezzo nel campo profughi in Italia, vicino a Roma, a Farfassalina. E in questo tempo non si poteva migrare per gli Stati Uniti perché la legge McFadden aveva chiuso i patenti per gli immigranti per 2 anni e mezzo. In questo periodo 2 fratelli di mio marito con la barca che era di tutti sono scappati da Lussino e sono venuti pure loro in Italia, in Ancona. Questi hanno deciso che sarebbero andati in America con quella barca, ma la barca era piccola, aveva 18 metri, 60 piedi, e io non mi sentivo di andare, ma siamo andati, perché nel mezzo del cammino di nostra vita mi trovai in una selva scura, che la dritta via si era sparita. E qual è cosa dura, che nel cuore rinnova la paura. Allora vi racconterò quello che ho visto in questo viaggio. Allora, voi avete già sentito la mia storia. Devo dirvi, sì, sono nata nel mare, ma avevo molta paura del mare. Non sicuro non mi sorrideva l'idea di andare in America con una piccola barca, ma ho dovuto andare. Il peggio fu che dopo le isole Canarie si è rotto il piccolo motore che avevamo, si faceva 7 miglia all'ora. Così 7 giorni dopo le Canarie tutto si è fermato e dovevamo alzare le nostre piccole vele, non come quelle di Colombo. Ad ogni modo vi descriverò il momento quando questo è successo. Non potevo dormire. E mio marito mi dice, ma cerca questo sonno, ma non lo trovo. Allora lui dice, vai, perché questo è il libro che ho scritto delle memorie di quel viaggio, vai tu a dormire. Lui mi disse, intanto prenderò un caffè e vado a portarlo a quelli che sono sopra. Ma prima che loro potessero rispondermi, torno indietro, perdono. Così ritornai nella mia cuccetta cercando disperatamente di non pensare al motore. Ma fu nei brevi momenti di quella specie di dormiveglia, di quella notte, che sognai le buone madri di Farfa. Ma prima che loro potessero rispondermi nel sogno, poiché dissi a Leo, sorelle, perché vi allontanate? Ho sentito 3 forti colpi. 3 colpi sordi, mi svegliarono di soprassalto e così tutti gli altri, eccetto i bambini, gli uomini che erano in coperta,
forse lo rifacciassi allo spiraglio del motore. Il motore era morto. 7 giorni aver lasciato le Canarie per andare negli Stati Uniti. Era il 27 maggio 1954, alle ore 2:15, l'ora nella quale diventammo un veliero. 2 giorni prima perdemmo la voce delle Canarie, mezzo radio, e ora eravamo completamente soli in tutto quell'immenso mare. Chiamare e chi piangere non avrebbe sentito nessuno. Ritornare indietro non si poteva. Tutti rimanemmo muti e un silenzio sepolcrale, immenso, inspiegabile, sembrò circondarci. Quale silenzio quella notte nell'immensità dell'oceano. Eravamo appena a 1/3 della traversata atlantica, quando il cuore di ferro della nostra barchetta si era fermato, definitivamente fermato, era morto. Si era fermato quel cuore che ci teneva viva la speranza. Allora guardai il cielo stellato e mi sorpresi di trovarlo come sempre. Mi sembrava che tutto fosse morto, anche le stelle, che la morte fosse dentro di noi e si sarebbe dovuto estendere anche al di fuori di noi, perfino al cielo, pensavo, avrebbe dovuto essere senza stelle. La morte era dentro di noi e dentro di me. Il mio cervello non aveva pensieri. Non c'era un domani, non c'era un più tardi, non c'era niente nel futuro. E così successe quella notte nell'Atlantico quando il motore si fermò. Continuammo la nostra navigazione solo a vela 27 giorni. Stories like ours always begins with a boat. The ocean, the theme, salty indigo dark, that depths and depths and depths. Mama used to say that the boys along the coast echo the moans of our forebears crossing. She used to say that odd quiet of rushing water and the quiet clap-clap against the pier was an old mother's moan. A woman desperate enough for escape, she'd hurl her own body overboard, surrender to the dark. My people come by way of Portsmouth, by way of a long ride from some black African coast we've never been able to name. Any attempt is bastardization. How we ended up here, on a stoop in Queens, with our neighbors, Puerto Rican and Croatian, is what one would call a lovely urban coincidence. We come this far by faith is what my mother's mother would say. Queens, too, is an island, a regional conglomerate of 3 islands that we call New York. If we're to be honest here, most of us came here by boat. Everyone in America is from somewhere else. South of where we sit now, tourists from some state west of here are on a boat to Ellis to find their fathers' names on its rolls. These folks were privileged with the choice of choosing their crossing. I've been there once. Chaperoned my eldest on a school field trip. She asked if we could find our name on that long registry in a time period that followed our ancestors' arrival. Broke my heart a little to tell her she'd find no evidence of black transfers there. Our story began before they kept records like these. She ran off to watch her friends' light, bright discoveries. The names, the boats, the possibilities, the legacies. Coveting their stories of seeking home and opportunity to a land of milk and honey, a land that seemed to welcome them in their skin. Ours, too, is a story of crossing, Nori says. She tells me this, my neighbor. Her English is music, snaps me back to the iced lemonade in my hand. Its cold is remarkable and comforting in this heat. My kid mocks my mason jar. They say, that's so country. But I don't care. To drink from it is a kind of homecoming I can't articulate for them. The act connects me back to something I'll never be able to describe without an ache. She tells me of their crossing. A lazy midsummer afternoon, our children's children, long somewhere off, scattered off in the archipelago of New York and America,
for that matter. The particulars differ from my own story, but I do recognize it. I tell her how my youngest, Zora, is headed off to college. She smiles a knowing wink. I recognize that too. How women have a twinkle in their eyes, hold on to a pearl of memory, but she still looks distant. That was the name of our boat, she smiles. For a time it was home. She continues. The boat, 18 meters, so 60 feet, it was a boat we fished with which we made our escape. For 2 years, the sea was our home. I can't tell you that this is home. In my dreams, I see aquamarine ribbons, rivulets of a vast openness, a threadbare line between sky and sea. I can tell you that my dreams were tranquil. It was not all beautiful. We encountered tempests and maelstroms, times when the sea provided little food, but we had our faith. We imagined a home not unlike the one we left on the coast of your land. Easy, Nori, I say. I shake the ice against the jar's walls. I feel my stomach shift into a tight ball around two innocuous words. Your land. I was born here, but I've never been sure that those words belong to me. You know, 4 years ago, they mauled Michelle Obama for saying that it was the first time she was proud of her country. Everyone wanted to sweep under a rug our complicated legacy. She is, by definition, the product of that legacy. It doesn't make it any less true. This is all really to say, I'm courting the idea of mouthing the words, my land belongs to me. They're just words you say. Maybe, I think. I've seen many crossings into this land of milk and honey. Stories passed down to me in hushed tones, quiet like river water lapping against rocks and stones. My people moved west and south under a slave master's slash and the fire at their heels. I don't know this firsthand. I know the photos that survived the burning, the erasure of court records of birth and death, towns burned to the ground because they've grown more prosperous than white ones. A blink from a century past. I know this to be true. Nori looks off, her eye a hard stare at everything and nothing. She fans herself with a flattened newspaper, a signal to the absent summer breeze to return to work. A dog barks in an unknowable distance. When they came to our island, she says, they banned our language. When she says this, the music of home still lingers. I can almost see her island home. She continues, there are choices to be made. We had to disappear. We had to die. Here, her story becomes mine. We were little snails carrying on ourselves, all our little possessions, and walking without knowing where we were headed. We were not immigrants with wishes and hopes. We were refugees without any hope. The only important thing to do was leave. Leaving, remarkably, is equally hard as staying, she adds. What I learned from the sea is that you can't dream freedom as much as you dream home. I think about that some. I imagine when all my family left plantations over generations that each moved, the wandering, the walking, the dark, in some part of their dreams. What is freedom anyway? I add. What is home, she says. I cannot say we are Americans. We live here, respect the laws, we are content, but with our hearts, we are always there. But you, here is your home. No matter the story, here is your home. You are American as pie. I accept this. Offer her an empty glass. We make lemonade from lemons, I say. She says she never understood this. I say that's what freedom means. I ache, she says. Wish you could have seen my home. We watch the sun yellow to tangerine. A maroon Impala passes by, windows down. Music briefly fills our block with a forgotten melody from yesterday. Did I ever tell you what Zora means in my tongue, she asks. No, I say. Like your daughter's name. It means dawn.